Ragnar. Sten. Sa küsisid, kas mul on brillid peas. Jah. Anna. Ja. Minu beta kogemus absoluutselt ei lubanud mul valida tegelast vähemalt sellist versiooni sellest tegelast, kellel oleks olnud brillid peas. Ah, okei. Okay. See on huvitav, et sul see on. Need on päiksebrillid toh. Ah, okei. Okay. Need ei ole päris okay. brillid. Selles suhtes on võibolla väike lohutus sinu jaoks. Okei, hiljem tegelikult jah, saab lisada kõiki võimalike kostüümi variante. Mina näiteks ei leidnud noka mütsi või ühtegi mütsi selle juhul tegelikult enda tee jooksul. Jah, ma ka mitte. Minu jaoks see story osa selles betas lõppes väga lambiselt ära ja siis ma sain need kolm erinevat varianti, kellega edasi mängida seda lõpu endgame osa. Siis, üle üldse oli nagu selleks neid riide esemeid õigemini jagati suhteliselt vähe. Kõikidele nendele, kes ei saa aru, millest me räägime, võibolla on natukenegi segaduses, see on The Division 2, see on suletud beta, mis siis hiljaaegu aset leidis, võibolla on kohe-kohe võigimine, no väesti suhteliselt kindlalt on tulemas avatud beta, aga ma tahtsin poole pealt poolel jätta sellepärast, et ma peaaegu oleks, et võibolla on avatud beta juba väljas, kui video teeme, aga või video avaldab, aga tõenäoliselt siiski mitte, peame olema tuulimad. See on hiljem peale lindistatud tekst, mida te kuulete, sellepärast ei lähegi asjad niivõrd naavõrd sünkrooni, ehk siis me ei reageeri nii-öelda reaalajas nähtud asjadele. Sündmustele nii suure üllatusega. Ja et kui keegi tulistama hakkab ja me ei tee teist nägugi, siis see on põhjendatud sellest, et tegelikult keegi meid hetkel ei tulistagi. Kõik tulistamised toimunud minevikus. Aga see on Steni enda salvestatud mängu pilt. Jah, pühapäeval tulin kontorisse, mõtlesin, et tahaks salvestada ühe video, siis selgus, et Andri oli TikToka kaasa võtnud ja siis ma salvestan ainult video pilti. Jah, ma ei saanud teha sellest klassikalist, et hei, siin olen mina, vaata, kuidas ma mängin. Oi, keegi tulista mind, palun ära tulista. Aga sa on hea, sa mainisid, et see on Division 2, sest sa oled koridoris, siis ma arvan, et palju teile mulle, et see on esimene osa. Koridoris absoluutselt ei saa aru, et see on teine osa. Siin oli näha ühte vaenlase tüüpi, kes tõmbab ennast mingist kaasist pilve ja siis jookseb hullunud moel sinu poole. Lahvatab. Ja lahvatab ka võibolla. Aegajalt nad siiski peksavad sind mingi kepiga. Aga mul ühelekki tuli mingisugust tulevastase, kes nagu lendus ennast õhku sinu võrde nagu jõudes. Okei, okay, seda ma ei võibolla tähend. Eriti kui tugevad variandid nendes võtta aega tulistama. Praegu võite näha seda kõige primaarsemat süsteemi, et jooksen ringi ja avastan kaste, kofreid, kappe, kõike, mida saab rüüstata. Võibolla on seal midagi head. Enamjalt ei. Relvi leiab tavaliselt vist endast väga suurtes kassides, madalatest, piklikes kassides. Jaa, see jäi ka kusjuures videosse selle ajal, kui me rääkisime sellest, et me ei tee laivisele. Siin põõsas on näiteks üks hea kast. On leitud koht, kuhu panna. Mis on siis esimese teisuse suurnim erinevus on see, et me näeme siin väga palju rohelust. Siin on puud ja põõsad ja rohi kasvab. Muusika ei ole mängus, muusika on meie kõrval kontoris. Meie elu soundtrack. Meie elu soundtrack ja kellegi teamsong läks tööle. Ma ei tea, mis lugu see on, aga mulle meeldib see. See on mingi siuke hea funky beat. Siin on kellegi põllumaa olnud, nii-öelda põllumaa. Ehk siis Washingtoni, kus teise osa tegevus aset leiab, keegi on siia väiksesse pargi nurgakesse pannud väiksed maisid ja mis iganes püsti. Siin need patrullivaid vaenlaseid. Need on need hüäänid, marotöörid. Need on siis esimese nii-öelda, kuidas on mängutaseme vastased. Pärast tulid need Black Duskid. Black Duskid on siis nii-öelda endgame asjad. Huvitav on tegelikult, kuidas nad selle täismängus lahendavad, sellepärast, et esimeses osas oli ka ju tegelikult mitu fraksiooni. Ja. Kellega sa pidid võitlema. Seal olid need tavalised pätid, siis olid need tulevennad. Jah, hiljem tuli veel mingi lisapakkidena, tastu lisapakkidena, ei mäleta või lihtsalt osa sellest, siis on väsist, seal ikka... Näe, siin on veel üks suur relvakoffer, see on juba teine. Mis sul lemmik relv oligi? Mina ei tea, ma vaatasin, mis kõige suurema numbriga on, ma tavaliselt võtsin niimoodi. Jah. See on viis, kuidas ma üldjuhul mängin selliseid... nii-öelda loot-based mänge Destiny, Diablo, The Division, et võtan need kõige suurema numbriga asjad ja siis panen need peale. Vahel harva eiran, näiteks Destiny, see on mingi
pulse rifle, see relvatüüp, neid ma üldse ei salli, need ma viskan alati ära. No siin seda kartust ei ole, siin need pulsi relvi ilmselt. Siin ma otsin vaenlast, lõpuks leidsin ta sealt nurgaks kükitamas. Okay. Ta tegi seda kasti vist tühjaks või üritas seda teha. No, see on päris tuus, jah? Mm-hmm. Et nad seda ise teevad. Tegelikult see ongi see, et siin on need, need loot kastid, mis visatakse linna peale. Sa pead siis Division Agenti need üles korjama. Siis tuleb ka teised vastased sinna peale. Ja kui sa ei jõua kõiki kolme kastide tühjaks teha, siis need AI vastased teevad ise sinu eest tühjaks. Siin ma ei natuke autoküle kinni, siis ma üritsin neid uksi kinni panna, aga seal pool ei õnnestunud. Siit juba nagu võibolla natuke paremini. Ja siin on jälle üks kast. See uste kinni panemine on muidugi see kõige tuntum asja kogu see mängu. Esimese osa reklaamist alati. Ja esimese osa puhul ma veetsin väga palju aega täpselt samamoodi nagu praegu, et hõõrud mööda autosid ja siis uksed teevad klõps, klõps, klõps ja lähevad kinni. See on tegelikult suhteliselt rahulduspakkuv moment. Veel rahulduspakkuvam oleks ta siis, kui need uksed toimiksid korralikult, kui need autod ei oleks sellised künad ära rüüstatud ja uksed ära venitatud nende hingede pealt. Need ei lähe nagu sujuvalt kinni kahjuks siin. Ja nüüd me läheme siia ühte, ehk siis ainsasse missiooni, mis siin videos asetlejab Jefferson Trade Centeris, kus siis üks divisioni agent on kinni püütud ja siis me üritame teda päästa. Ma tegin seda kolm korda, ühe korda ma tegin seda üksi, siis ma tegin seda koos suvaliste tüüpidega. Siis ma tegin seda nagu endgame'i varustusega võrreldes Black Taskiga. Mm-hmm. Lihtsalt Black Taski vahe oli see, et nad olid väga, väga, väga palju tugevamad, kasutasid droone ja roboteid ja mis iganes kõndivad mingisugused olendid ka. Siin ma saatsin ühe väikse rullmiini teele. See on siuke tore granaat, kes otsib vastased ülesse. Mulle kõik väga tegelikult meeldis, et need droonid, mis lendavad, osatavad põlevaid granaate maha või need pisikest asjad, mis plahvatavad umbes niimoodi. Mäletaks, esimeses osas oli ka mingisugused asju. Mäletan, mingit turretit ma kasutasin. Mäletan, sõbraga mängisime, siis temal oli mingi selline masin, mis tekitas väikse piirkonna, kus saab hiilida. Eks siis tervist tagasi natuke taastada. Kes on sinu ümber ja pluss on pärast saab hiljem panna pöki peale, et sinu droon annab sinu kaasastele siis nagu elused juurde. Et selle koha pealt tegelikult ka esimene osa on väga sana sellel. Et nagu me varasemalt oma keskis ja teatud podcastis või mis praegusel hetkel võib, aga ei pruugi väljas olla, oleneb siis elust. Ambivalentsus. Jah, selline ummärasus. Elu on müstiline ja kulgeb ootamatud radasid pidi. Aga nagu me seal rääkisime, siis tegelikult väga palju midagi uut ei ole selles mängus. See on hästi sarnane esimesel osale. Kõik, mis toimis seal, toimib siin ja kõik, mis nagu tundus nii-öelda puudulikuna, ehk siis, ma ei tea, lugu ja midagi säärast, siis ega siin ka väga ei ole lisatud selles rindel midagi. Enam vähem sama üldine. Ja sama selline unustatav asi, et... Suurim erinevus ilmselge, et videopildist on näha seda, et lund on oluliselt vähem. Mm-hmm. Ja vett on rohkem ja rohelust on rohkem ja kitsed jooksevad ja... Koerad jooksevad ja kõik mingid muud loomad jooksevad. Seda, mis siin videos väga ei näe, sest me oleme siin selles Jefferson Trade Centeri alumistel korrustel, keldri korrustel rohkem ja need kitsed jäävad sinna tänavatele, kus me tulime. Siin on muidugi, see on võibolla üks uuendustest mäletamist mööda on see, et need teatud vaenlase tüübid valgustavad sind enda lampidega ja siis sa ei päris täpselt, sa tead, kus nad on, aga sa päris täpselt ei taba enda siikuga neid alati. Panin seda tähele, ma ei mäleta esimest osast, see oli esimeses, või see on tegelikult muu teistest mängudest läbi käinud. No teistest mängudest kindlasti on, jah. Mängudega üldse nagu laiumas. Videomängu maastikul üldiselt. Aga mulle see tegelikult meeldis, see nagu vihjas sellele, et see AI on vist nagu targemaks muutunud. See, et ta peidab ennast kuskil ja vahepeal tõstab pea üles, ma saaks nüüd headshotid teha. Aga nad ühed jooksevad sinu poole plahvatavad ja siis kasutavad seda valgust, et sa ei saaks nüüd pihta lasta ja kõik sellised asjad. Et nagu see väljakutse oli veits suurem, mulle tundus. Isegi mingi tavalisel raskusastmel. Kuna neid missiooni puhul saab valida, kes hard või normal, mis sa võtad pärast. Siin on näha muidugi seal taamal on kirkana üks väike roheline valgussammas, kus ootab mind mingi ese. Ma päris täpselt ei mäleta, mis asi see oli. Siin ma lihtsalt imetlen natukene keskkonda. Üldiselt kuidagi vähe asju ma sain. Mäletan nagu, et esimeses osas isegi beta puhul oleks nagu rohkem neid kukkunud. Vaenlaste pealt, aga ma ei tea, võibolla mäletan vanasti. Võibolla, vahet ei ole nagu see beta nii või naa. Siin ma peksan natuke klaasuksi, mis katki lähe.
killud tulevad, aga uksed püsivad tervena. Ei, mõned uksed tänaval saab küll täitsa on klaasi puruks peksta, aga noh, sisse see on nii. Ja nagu sa, noh, ühes podcastis, mida me praegu ei maini, mainisid ka, et siin on, enamasest ongi see, et sa eemalt vaatad, kõik on väga tuus, on väga äge välja. Aga kus sa lähed lähedal seda kuidagi näppima või tulistama või mingit viisi interakteerum sellega, siis sa näed, et see on kuidagi väga tigavalt või kehvalt või fantaasiavaaselt läbi arendatud, läbi mõeldud pigem. Ja siia videosse see tõenäoliselt ei jõudnud, aga olin ühes konkreetses toas, oli ka suuke kena siseruum, hästi räpane, hästi rokane, võibolla natuke taimi, võibolla, tähendab, kohe kindlasti oli seal katkiseid klaasipaneele, oli ühe riiuli peal korv või kaus õuntega ja siis mida ma müksasin enda relvakabaga ja siis need õunad kargasid sealt välja kohe ja need õunad olid hästi kandilised ja haitusid paari sekundiga. No, see viis minute fakre viite, kus ühes õuna saras ja ka õunades kastis, mis kõik kandilised. Tundub, et nagu õunad on Ubisofti stuudiote kõige nõrgem külg. Jah. Et mitte keegi nagu väga ei saa hakkama. On vaja sellest õunadisainerit võib-olla tõepoolest. Kusjuures, kas ma mäletan pärast, aga esimesest divisionis oli see mingisugune pingimise süsteem, et sa said oma ümbritsevat keskkonda kuidagi analüüsida. Ah, oli küll, jah. Ta näitas sulle vastast lähenemispaiknemist ja kõike seda ja näitas sulle lootimispaiknem lähedal. Esimene asja, mis ma tegin teise osa peetab mängides, ma üritasin seda sama asja teha, aga ma vaatasin kõik kiid läbi, et ma ükski asja ei teinud seda. Kusjuures mul oli sama asja mõtse, et kuule midagi nagu puudu. Jaa, see on nagu nüüd, kui sa hakkad mainima, siis tõepoolest, ma võibolla nagu unustasin selle kiirelt ära, sellepärast, et kui alguses ei saanud, siis ei olnud nagu rohkem vajadust ka selle järgi. Et mõtsin, et no kui ei, siis ei. Et ei saagi aru, kas on nüüd tehtud selle jaoks, et mäng oleks väljakutsuvam või siis on see asi, mida sa saad hiljem teenida, et nagu nii-öelda upgrade käigus. Peetas me aru seda ja nagu lisana erivõimena ei tulnud. Mina ka tõepoolest tähele pannud, kui nüüd mainima hakkada, jah. Küll aga ta muudab selle maailma nagu veits linna vähemalt veits põnevamaks. Selle kohapalt, et sa ei tea koha automaatselt, kus vastased on. Seda küll, jah. Kui sa sihid oma relva sinna peale, siis ta automaatselt nagu tägib vastas ära. Et siis sa tead, kus ta on, aga nagu rohkem üllatusi. Keegi võib tagant sulle selga joosta näiteks, et sa teaks, et sul kogu aeg on selja taga. Aga kuidas mõnda suremisega on? Vist ei surema siin videos, ma loodan. Muidu on siis see, et sa sured ja siis sa saad lähimas safe house'is uuesti järgata. Mis oli eelmises mängus kõige vist sama asi. Jah. Välja arvatud, siis kui sa nagu mitmekesi mängid, siis saab kaaslane siin turgutada nii-öelda. Aga jah, mitte ainult safe house'id, nüüd on need lisakohad, mis on rohelisega märgitud, mingisugused... Issa, ma ei mäleta, kuidas peetas nimetada neid. On need mingisugud ehitusplats, mis sa võtsid üle näiteks vastastelt. Ja seal saab ka respawnida, aga seal ei ole neid kohti, kus sa saad punkte panna endal juurde. Saab üldse panna ainult base of operations. Eks siis valges majas. Täpselt. Mis on, jah, mis nagu me oleme arutanud, oma keskesse on veider muudatus, et eelmises mäletamist mööda esimeses osas oli nii, et sai seda teha nendes turvamajades, aga mine seda teha. Ja sellest on tegelikult nüüdseks juba 3 aastat peaaegu kohe saamas. Jah, esimene division mulle meeldis, võibolla selles ka, et ma alustasin sellega väga hilja mingi aasta või poolteist aastat pärast, kui see välja oli tulnud. Siis ta nagu oli vist terviklikum, kui see, mis ta esialgu oli. Mina mängisin suhteliselt algus seda, kohe launch ajal vist. Ei, Peter mängisin ka muidugi, aga ma sest ei... Nimetan nagu täismänguga. Siin on muidugi see teema, et kohe vist satume vastamisi vaenlasega, kellel on nii-öelda samad, enam-vähem samad abivahendid, nagu on Divisioni agentidele, ehk siis kui mul on see rullmiin, siis tema saadab kohe teile väikese automaadi, tähendab mitte automaadi, mänguauto, ehk siis raadioteel juhitav auto, millel on väike pommikene selja peal. Nii, kes meil seal kellegi poole ma tulistan. Op, jah, näe, siin ta on. Jep. Ja lendas õhku. Need on suht ootlikud, jah. Kui tähele pane või heliliselt ei pane tähele, et tuleb sinu suunas, siis ma selles Dark Zone'is surni päris palju. Just nende pisikest autode tõttu. Ja sealt ta läheb, sealt... Näed, kukkus hirmust pikali lausa. Opladi. Aga... Aga õnneks sai ta elimineeritud.
kuidas sul muidu snaipritega on? Ma olen kuulnud paljud, et kes on nagu pro divisioni mängijad, et nemad ei panegi scope'i peale oma snaiperile. Turistavad nagu lihtsalt üle kolmanda isiku vaate ja üle õla. Mm, okay. Sest see snaiper olevad lihtsalt ebatäpne ja ebavajalik ja võtab sellest nagu vaatest välja, sest sa oled põhimõtteliselt first person vaates. Mm-hmm. Ma korraks vist proovisin, ma proovisin peale seda, kui see missioon läbi sai, ehk siis kui see nii-öelda beta läbi sai, selle nii-öelda see baasvärk, siis antakse sulle, anti tähendab sulle, võibolla on avatud beta puhul ka nii, anti kolm valikut, mis on siis nii-öelda lõppmängu jaoks, selle osa jaoks, mis tuleb siis, kui on need kõik need loomissioonid ja muu suuke, sellega kaasnev läbi tehtud ja kui on terad sõkaldest eristatud ja poistest on saanud mehed ja alles on jäänud vaid kõige tugevamad, kes keskenduvad sellele, et tampida The Division 2 nädalaid, kuid ja võibolla isegi aastaid, siis selle jaoks anti kolm tegelast, kes olid nii-öelda eri varustusega. Seal on mingi kolm erinevat klassi vist tegelikult tulebki. Ja, lõppmängu nii-öelda. See oli mingi spetsialiseering. Ja, see oli mingi kamb ja ühel oli sniper ja siis oli mingi granaadiheite. Ja, kolmandal. Nüüd favorite weapon või midagi. Ja siis ma võtsin selle snaipri tüübi ja eriti nagu ei tundunud ja väga hea see snaiperdamine selles mängus. Ma väga palju nagu muidugi keskendunud ka sellele osale. Ja sest õhtu oli hiline ja minu nii-öelda fix oli saadud selleks hetkeks. No, päris shooter mäng siiski pole kunagi olnud kii selle koha pealt, et kui sa hakkad tulistama, siis su tegelas kui liigub väga aeglaselt. Ehk siis kui teine jookseb ära, sinka vonka sinu eest ära, sa ei saa teile pihta võimselt. Mm-hmm. Ja siin on väike menüüs möllamine. No meil see jumalik valgus, mis on alati menüüs. Yeah. Nagu, valgus ma vaatasin, et see on mingi glitch või mis toimub, aga siis ma saan aru, et lihtsalt ubisalt arvab, et mängija on jumal. Mida ma mul nagu meeldib, et ta nii arvab. See ei pruugi tõsi olla, aga mul meeldib nii mõelda. Siin on muidugi seda eriti hästi näha. Ühel hetkel sattusin, vist ei olnud videos, aga nüüd tuli meelda, sattusin nii-öelda visuaalsesse glitchi, kus avasin menü ja siis see tüüp jäi nagu ennast ümber pöörama kogu aeg. No. Keeras ühele poole, keeras teisele poole ja siis edasi tagasi. Noh, ütleme nii, et ta pindikustunnet ei tunne. Äkki arvus, et ta on nagu catwalkil kuskil. Mm-hmm. Esitleb ennast sulle. See on päris palju müttumist, vaatame palju meil siin on, Ossa Juudas. Madistamist küll ja veel. Siin ma kogemata tulistasin, tahtsin relva vahetada, aga läks väike siuke misklik ja siis kohe kõik kuulesid hakkasid mida otsima. Igaks juuks võtsin kohe varje taha peitu ennast. Tuli välja, et siin toas keegi mind ei näe, järgmis toas ka tegelikult väga mitte, sellepärast, et saavad surma suhteliselt kiirelt. See on AI vastas, et pigem hoiavad, aga minu kogemuse põhjal hoiavad ühte. Mm-hmm. Nad jookse nagu väga laiale, et panustavad sellele, et mängija on võibolla enamalt üksi, siis nagu selline konflikt suurem. Kui sa kolmekesi võitled seal nüüd suurema kampaga, kes kõik jooksevad laiale, siis on palju lihtsam. Woo yeah, come on! Vaatan, et su tiitlid peal. Mm-hmm. Muidugi. Miks? Et pilt on oleks kuidagi veits puhtam. Jah, sest praegu, kui subtiitrid ei ole, on see pilt väga puhas. Siin on välja jätta see privaat beta, siis siin on see pisike nagu eluriba ja kõik muu kaasnev. Siis on see ülemine kogemus, punktide riba, siis on missioon, kaart, siis on muidugi see tärnike, kus see missioon asub ja korraks olid ka vaenlaste eluribad ja muu säärane, et noh, olge mausad, nii-öelda müra on siin küll ja veel. Niisugust visuaalset müra. Aga noh, see samast nagu kõiki saab tõenäoliselt välja võtta ja vajadusel panna. Näeb täpselt samamoodi nagu see eluriba asi. Mm. Et kui nagu vaja ei ole, ehk siis kui müttad sellistes tühjades koridorides, siis saad ilma ka hakkama. See on tegelikult peaks järgmise nii-öelda beta ajal või siis täismängu ajal uurima, et kuidas see täpsemalt see kombineerimine siin toimib, et kui tühjaks ma saan selle ekraani teha. Mäletamist mööd oli nagu see esimeses osas olid. Uuemates mängus vähemalt valdavad, on see võimalus olemas. Ja. Ootis siis vähemalt minu, et oli.
Et sa muudad nad nagu lokatsiooni põhiseks. No näed, ja veel üks relv. Ja veel üks. Ja veel üks. Issand jumal, ma tunnen ennast nagu Oprah saates. Siin sa näed need relvad, mis mul parasega olid. M14 oli või? Toho tonti. Jah, nagu ikka nagu eelmise mängus, et saad endale erinevad loadoute teha. Ja vist esial, kui saab peetas, ma sain 3 tükki maksimum. Ja siis valid lihtsalt ühe... Vähemalt alati peal oli see H-tähte vajaks, et see lemmik loadouti. Mõndigi tühjenevad, kui sa vahepeal proppid relvi võid maha. Agent Kelso räägi meiega igades praegu. Huvitav, kas ta on... Nimelt, kes see oli? The 70 Show tüüp. Mitle nimi ei liata. Tuffer Grace. Ei. Ei on. Kelso oli see. Aston Kutcher, jah. Tuffer Grace oli... See teine. See, kes esimese osa see õlut või? Ta oli peaosaline. Ja That's About It. Ma ei mäleta, oota, nüüd ma tahan teada. Nüüd ma tahan teada, That 70's Show. Ma arvan, et me oleme nagu katnud olulise osa sellest mängust. Nüüd on Trivia War. Nüüd on jah see War, et mis jääb kordama selles mängus, et sa oled kuskil varjus, lähed järgmisse varju, viskad mingi drooni, viskad mingi ise liikuva sellise granaadi, mis püüab vastast, üllatad neid ja siis tulistad neid varju tagant. Varjust väljas olles väga mõtet teda siin julge olla. Erik Foreman, KTM. Kui sa lähed IMDB lehele, siis Topher Grace, kes oli peategelane, on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 inimene. Selles nimekirjas. Mul pole õrnevagi, mille alusel see on tehtud. Mila Kunis on esimene. No, Mila Kunis on olnud tuntum kui Aston Kutcher. Võib-olla sellepärast. Samas see 9 inimest. Jah, Aston Kutcher on... Vahepealsed ei ole nii populaarsed. Aston Kutcher on 8. Okei. Danny Masterson on teine. See... Okei. Jah, see on see paruka tüüp. Noh, juustega. Jah, juustega. Jah. Stoner. Jah, see, kes sai nüüd hiljuti seksuaalse haitimise süüdistused ja võeti seriaalist ära, kus ta oli. Ma ei väheti, mis see nimi oli. Danny Masterson sai seksuaalse haitimise süüdistused. Jah, jah. Meiega taolist oli. The Ranch, või? Vist jah. Oli see seriaal. Jah, minu teda eemadat sellest rollist. Danny Masterson mängis Face Offis. Seda ma ei mäleta. Ma ajasin seda filmi väga hästi, aga ma ei mäleta seda rolli seal. Äkki ta oli see... Mingi suvene agent lihtsalt. See on 97. Ma ei tea, võibolla oli. Võibolla oli mingi see narkar selle kiilaka juures, kes surma sai. Mina seda. Võimalik. Või oli keegi teine. Ma mäletan ainult Travoltat ja Nick Cage. Nicolas Cage. Ja John Woo. Meisterliku regii. Lendavad tubid, mida oli liiga palju ühe filmi kohta. Või liiga vähe. Sõltub suhtumisest, kuidas vaatad, aga noh, seda gameplay praegu vaadates, siis ta ei muutu väga palju tõesti, aga... See mingi mõnus tümm pandi taha jälle. Täpselt. Kohalik Eesti muusika. Jällegi, mul meeldib see, et need vastased, kui tegi esimesega võrreldes, kes on NPC vastased, rohkem flankivad siin. Need ei karju, kui siit kaugud, I'm going to flank. Lihtsalt ilmulad välja, et sa võid keskenduda kuskil keskelevalt vastastega, et oled turvalises kohas, aga järsku ilmub keegi kuskil paremat välja. Eelmises... Hea, sa ei saa kasutada seda pingimise süsteemi ja tuvastada oma vastastega. Eelmises osas nad lihtsalt karjusid, aga siis sa raga avastasid neid, nad ei jõudnud flänkima hakata, see kui nad on lihtsalt vait ja siis tulevad nurga tagant. Mis mulle nagu sobib, et väljakutsed rohkem tekitab. Kas siin ka gameplay nagu häiris see või beta ajal see, et kogu aeg tulid need teatud, et agent is in need? Jaa, jõhkralt, absoluutselt. Need teatud tulevad ju sellest, et kas sul üks mängija tahab, et keegi tuleks tal appi mingi missioonid. Enda mängus. Või ta sureb suvahalise NPC tuttu ja paneb call for backup. Jaa. Mida mina tegin ka kordavad, siis ma ei siin enam... Ma panin ühe korra seda kogemata. Ma tegin seda kogu aeg, siis ma ei tahanud tagasi spool punkti minna. Aga keegi mulle kunagi appi ei tundu midagi. Jaa, sama. Vahepeal oli iga 10 sekundi tagant. Jaa. Et ma loodan, et sa saab kuskil menüüs kinni panna. Kindlasti saab, aga igakord kui see juhtus, ma olin mingis tulevahetus ja siis kui ma olin nagu, oli vaikusem hetk, siis mul ei olnud meeles sellepärast, et seda ei juhtunud. See oli siuke konkreetne siuke probleem. Sa saad olla keset tulevahetust ja siis mingi, okei, sõbra lappi. Mis ta laeb siin suvalisse missiooni, noh,
kuskil kesklinnas lähedal olevas kohas. Kusjuures mind ajas esialgu ajas siit segadusse need rohelised gaasipilved. Mõtlesin, et huvitav, kas ma nüüd tohin endast läbi minna või mitte. Nagu iga või noh, mu mänguri vaist ütleb, et pigem ei tohiks. No, ma läksin kohe läbi, seda siin näha, mis juhtub. Okei. Okay. Iges juhus. Midagi juhtunud, et... See on ka muidugi variant. Ma seda tõrst olnud, mis on mõte oli. To Spookify, the gameplay. Kui see oleks nagu tegelikult reaalne põhjus olnud, siis võibolla tõesti. Siin on nüüd see moment, kus... Vist on, mille me tagasi üles või? Ja tuleb see masina mingi asja tööle panemise koht ja siis mingid vastased veel ja enne vastased siis paned masina tööle siis ootad selle ära ja lähed edasi. Ei me selle masina panime tööle juba. Ammu. Ei, ma mõtlen mingi arvuti all. Ja. Yeah. Keldris. See oli ammu juba. Okei, okay, siis ma ja kõik näeb ühtemoodi välja. Ma rääkisin sulle sellest, kuidas ma leidsin kolmanda relva ja mis mul parasegu oli aktiveeritud. Me otsime agent Espinozat jätkuvalt. See on vist see moment, kui tuleb see kuldse eluribaga, tähendab vabandust kollase eluribaga vastane, keda tuleb hästi kaua tulistada enne kui ta ära sureb. Siis neid tegelesin hästi palju tegelikult, või noh, mitte hästi palju, aga võrdlemise palju. Piisavalt palju, et vahel tüütuks muutuda. No, õnneks see mängi lubas kogu aeg, kui saad kuskil mikserit. Niimoodi varjus olla, et sul on visetakse kas granaate, suvalist tegelaste poolt, kes... Siin on mingi efekt on vahel nende tegelaste peal, et kui sa tabad neid nende granaate või mingit muud sellest keemilist elementi nende läheduses, mis on... No, Erisus nagu meeldib, see tuuakse erinevad tegelast tüübid nagu välja. Aga üldiselt nagu nende asjade tabamine on selline kogemata juhtumine. Et ei ole sellist asja, et oi, ma nüüd sihin teadlikult tema granaati. Kuna vahel need tulevahetused muutuvad suhteliselt hektiliseks, siis ei pruugi nagu õnnestuda selline taktikaline lähenemine sihtmärkide valikul vaenlase keha peal. Kes ei seisa paigal, vaid on kuskil varje taga peidus ja tõmbleb ka vahel. Kõik kohati, siin on küll selline võibolla Ubisofti vanadele Assassin's Creed mängudele, vist esimene teine vist kolmas ka, ei kolmas enam mitte omane asi, et sul võetakse nagu järjekorda tuleb üks vastane tapate ära, tuleb teine vastane tapate ära. Mul oli beta jooksul väga vähe olukordi, kus mingi neli vastas mind või kolm vastas, isegi kaks vastas korraga nagu gang upisid ja korraga ründasid mind. Pigem ikka see, et üks tuleb korraga. Et antakse nagu aega teistele. Noh, ilmselt asjast mõtlis, et samamoodi võimselt. Läsid ühele nuga ja siis otsid teise järve võimselt. Vabandust, kas te olete lõpetanud enda noa andmisega? Ma tahan ka nuga saada. Ma tahaks ka, jah. Bleed, motherfucker, öelda mulle, oi, bleed. See on nüüd väga siuke vulgaarne lähenemine asjadele. Nii nüüd... Opendamine Ubisofti mängus. Millal? Issand jumal, aastal 2019, kuidas te julgete? No nii, kas nüüd tuleb see suur poiss? See ei ole veel see poiss. See kohe kindlasti ei ole see poiss. Ja need suured poisid, ma täpselt võtsin enne väiksemad poisid maha ja hakkasin suurtest tulistama järjest. Minu lemmikel oli siiski mingisugune kuulipildur, kus oli 500 round per minute põhimõtteliselt. Opa, tulebki! Mingi 400 level 7 juures. No lemmikrelvis ma sain võimalik palju turistada võimalik suure tämmiga. Nii, vaatame palju sellele kuuli svammile läheb. Nii, siin on üks salv. No võt. Üks granaat läks sinna vahepeal. Ja siis pool salve veel. Siin on teine täis salv. No, kaks pool, ütleme. Siin on kolmas, natuke läks mööda. Nüüd on nüüd natuke stägeris. Oi, nüüd ta läks peitu. Jääkene küll. Ütleme, see on siis pool salve läks tema peale. See on siis kolm salve hetkel, kui me nüüd nimelt ümardame selle esimese pooliku siia. Oi, veel on keegi alles. See nüüd... Eks siis nende loogika on see, et kõigepealt laseb sul ennast tulistada tükk aega, läheb varju ja tuleb tagasi. Kolm pool. No, et ta kogub kilpe mängu nii-öelda kontekstis, mitte nende fiksionaalse maailma kontekstis, kus see raha grip jõudis Washingtoni. Seal on mingi, kus juures siin on ka need täpselt samamoodi on kõik need mobiiltelefonid ja need virtuaalsed need ekod on jah. Kaja on nagu väga veider selle kohta öelda.
see on see , see , see selline mängu pildid, mis maalitakse nagu , jah , hologrammide näol . Mitte loo jutustamise viis , aga see on selline konteksti andmise viis , et need inimesed , keda sa kaitsed , kes on surnud põhimõtteliselt . Üks asi , mida ma nägin , oli see , noh , mingi siuke irooniliselt naljakas oli see , kuidas kaks tüüpi vestlesid ja ütlesid , et kas sa mäletad seagrippi , hah , rahagripp ei jõua kuskile . Kaks menti , just üks oli vana ment , üks oli noorem , vist neid rööviti ja üks tapeti ära või midagi siukest . Võiks minna Spider-mani mulle , siis oli nutma. Aga iroonia seisneb selles , et Division 2 tegevus leiab aset umbes mingi pool aastat peale esimesest osa , mis tähendab , et suhteliselt pekki läks ikkagi see maailm . Siin nüüd tapeti ära see agent Espinosa, mis on täiesti lamp nagu, et nii-öelda emotsionaalsel tasemel suhteliselt lamp moment. Ei, ma saan aru, senaristilises mõttes sa antaks ülesanne tuua üks inimene ära ja siis jääks kui lugu läheb hoopis teises suunas, aga see on umbes ikkagi lamp. Ja eriti kui sa nagu presenteerid seda niimoodi, et kui taustal näed mingi asi kukub alla. Ei muudeta suureks, ei muudeta oluliselt tegelikult tähtsaks, sest see tegelikult on tähtis. Isegi ei suruta nagu nendele tüüpilistele nuppudele selle emotsionaalse muusikaga, vaata. Nagu YouTube'i videot, kui sa palud andeks millegi eest. Et vabandust, et ma filmisin enesetapu metsas laipa ja panin selle YouTube ülesse. Sa vihjad härrasmehele nimega... Ma vihjan ühele härrasmehele. Üks, mis ta oli? LP. LP, aga mitte LP räppar. See ei ole kohe kindlasti sama. Mitte Eesti päeval nädalavahetuse lisa. Ja. Kindlasti mitte või ja. LP. Ja kindlasti mitte Lauri Pedaja. Kurat tea. Välismaa mees. Kus sõrst siin oli... See on oluline vahe sellepärast, et Lauri Pedaja teeb ka YouTube'i videoid. Mida sa tahtsid märkida? Siin oli kohati enne kui sa olid ühe teise varival väga hästi näha seda Snowdrop mootori valgustuse võimekast. Kuna kui tegelikult läheks nagu taha poole veits, siis ülevalt paistab valgus sisse. Kes see raisk mängib? Mine taha poole nüüd! Kule, no nii kui nüüd. Ei saa aru, igades. Oota. See valgus, mulle sellised asjad väga meeldid valgusefektid. Sest ta pimestab nagu loomulikust valgusest. Kuskilt ülevalt paistab midagi sisse katkisest aknast ja see tegid üks loomulik efekti. Vaata, muidu on see, et sul efekt ruum nagu kogu selline välja. See oleks niimoodi igav. Aga just see valgus muudab kogu selle ruumi tihti peale ära. Ei, ta on kena mäng. Hästi kena mäng tegelikult. Nagu me ütlesime, üldises plaanis. On, see nagu tolm läks praegu üles ja see valgus, mida see praegu ei märka, hakkab seda tõttu sinu vaistma. Et ikka leidub neid hetki. Täpselt samamoodi nagu oli esimeses osas oli see linn nii-öelda muutuv, et võisid peale sattuda päevale ööle lumesajule, lumetormile, udule, siis siin on ka vihma ja udu ja ilusat ilma ja öiseid tänavaid ja siukseid kombinatsioone. Lund kellest mitte, see on vist suvine aeg, kui meeks. No võttes arvesse minu lühikesi käiseid siis, jah. Jah, vabandust. Siin kus juures linnast rääkides, siis kui New Yorkis oli see suhteliselt algusfaasis see rahagripp vist. Jah, ta oli ainult Manhattani kohal, kui ma eksin. Vist oli isegi mingi karantiin, jah. Kuna tegevus oli Manhattanis, siis kogu see gripp oli levinud praegu Manhattani ulatuses. Nüüd on siis kogu pealinnas, kogu Ameerika. Võibolla. No kui ta Washingtoni jõuab. Jah. Meelde. Tegevus on ainult Washingtonis põhimõtteliselt, aga peaks olema kogu Ameerika või siis kogu maailm, seda me ei tea. Jah, New Yorkis oli. Mustal reedel juhtus see. Wikipedia ajalist märget kohe esimese raksuga ei ole vist üles märkinud, vaatan. Aga mingi siuke lühem periood oli tõesti. Et seal oli, ühesõnaga kui ma tahtsin jõuda, et oli see, et New Yorki tänavatel oli näha inimesi, nagu päris inimesi, ja. Kes ei olnud hambuni relvastatud või hambuni on siuke võibolla natuke liialdus, aga kes ei olnud osa inimestest, kes on nii-öelda võitlevad nende hüäänidega, marodööridega, vaid olid ka siuksed tavalised inimesed, et kui sa kõnnid tänaval ja köhid natuke, siis nagu see ei ole ikka päris see, mis siin on, et kui näed kedagi siis gruppides relvadega ja võibolla on sõbrad, võibolla vaenlased. Nojah, nii ongi. Mina vähemalt ühtegi tavalise inimest ära näinud. Esimest oli see, et sa said tavaliste inimestele nagu ravi anda või mingit jooki anda või sööki anda. Ja siis nemad andsid sulle, hei näe võta, siin on mu vana jope.
ja täpselt, kaua see on külm. Aga nüüd on see, et sul on need grupid, kes kaitsevad teatud kitsad kohti, sa aitad neid ja sa pead neile andma siis kolm erinevat gruppi nagu mingi toitu, misegi pöörm väga tähele, mis see oli. Sellest sa saad ainult experience'it, muud mitte midagi. Ja nemad on kõik relvadega ja ennast oskad ise kaitsida. Me isegi pöörnud tähele tunnud sulle. Ei, ma alati tegin seda, sest alati tuli teada üles, et need inimesed, see gruppi juht vajab mingit kolme tüüpi toitu või värkis ärki, et sa lihtsalt hoiad space'i all alati peal siis. Siis ta jagab kõik automaatselt ära, misegi vaadab, mis see oli. Wow! Mingi mind voolas ära mul inventaris, ma ütlesin. No seda küll ja selle mindiga on suhteliselt selline asi, et ma jooksin ka siin kohvri juurest kasti juurde ja kuhu iganes veel on ja hoidsin XL puldi peal ja siis asjad tulid ja kuskil all vasakus nurgas vist oli mingi nimekiri ka, et mida sa said, aga ma üldiselt nagu väga tähele ei pannud, et mina ma üles korjusin ja mille jaoks. Seda tehes ma tõtsin nüüd kohata nagu ajuta zombine. No seda küll jah, aga see on nagu... Ma alati tegin seda, ma alati... Ta, mis ma nüüd sain praegu? Aga sellel on mingi nagu siuke teatud rahuldust tekitav tunne. Rahulduslikne tunne, pluss sellel on ka oma selline kasutus eesmärk. Vaat see on see teatri selline safe house, aga piirkond, mida see üks naine juhtis seda. Seal sa saad erinevad projekte nagu täiendada. Ma ei mäleta, kas see esimeses ka nii, et sa annad selline oma trashi või misugused asjad ära. Mingid asjad olid, esimeses osas oli see, et sa said seda raamatu kogu baasi vaata laiendada. Seal olid need mingid erinevad uurimus. Täpselt, nüüd on need nagu automaatselt enam lahti kõik. Jah. Mingil kujul vähemalt lahti. Aga nüüd on see, et sa saad erinevaid, mitte need oma baasi, vaid teistele kuuluvaid baase, mitte teistele mängijatele, aga teistele tegelastele. Kuuluvad baase nagu täiendada, mis mulle nagu meeldis, meenutas Fates Assassin's Creed'i muidugi. Mitte siiga alus mõttes. No nii. Autoke tuli. Jaa, autokesi tuli seal natukene päris mitu tükki, sest ma ei kuidugi siia lõksu enda tegemistega, aga õnneks läks lõppkokkutes siis kõik hästi. Tuli korra selle kogumis mõluga meelda see, et kunagi kirjutasin aastal 2015 kirjutasin Levelisse artikli, ma vajan abi, sest mul on probleem, kus ma rääksin sellest, et ma korjan igasugust trampsu üles videomängudes ja ma ei saa seda lõpetada. See on nagu see Bioshock Infinite, selle prügikasti võiku õgimine. Jah, Bioshock Infinite oli vist üks nendest näidetest, mille ma tõin. Jah, siin ta on pilt. Tõenäoliselt olen... Jah. Tasemetes ringi joostes jäi silmanurkadesse välkuvad karbikesed, mis sisaldasid endas laskemoona. Ja siis juhtus nii, et kui oli täis salv relvas, siis tulistasin paar pauku, et saaksin selle üles korjata, et see karbike ei jääks sinna vedelema. Jah. Ja ühes on jälle järjekordne kollane. Sniper. Kelle on rohkem armorit. Siin on see. Ja ta on see tubli. Abiline. Puldiga juhitav auto näeb. Puldi auto, jah. Vas ma vist nüüd läks... See roheline mant lendab tema juures täpselt samamoodi. Ah, no, lendas õhku, sest ma panin selle rullmiini teele. Ja tegelikult nagu näha, see üks missioon võtab pärast palju aega. Piirkonnad selles missioonis vahetuvad enam-vähem okeilt. Nagu me oleme näinud. Aga kui sa oled 40 minutit ära mängid, sa ei taha enam kinni panna, sa tahad veel teha missioone, mis pakuks. Sest sa oled juba siin, ma ei hakka nüüd minema magama, kui ma olen ära teinud ainult ühe missiooni. Ma tahan tunda, et ma olen saavutanud midagi. Sa oled see kangelane, mida Washington vajab, aga mitte see kangelane, mida Washington väärib. Väärib. Jah. Aitäh, Christopher Nolan. See oli Dark Knighti lõpu citering, refereering. Siin on näha natuke kaart, iga kaart on päris lahmakas. Täpselt nagu esimeses osas oli ta päris suur. Vits suurem. Pisut vist suurem, jah. Aga siin on küll jah, samamoodi on levelite järgi ära jaotatud ja... Kaks Dark Zone'i võimused. Kolm. Sest seal üleval nurgas on ka vaata. Jah, kolm. Seda räägite jah, et siin on kolm. Esimeses osas oli ainult üks või? Minu kaks. Vist oli üks. Ma käisin ühes vähemalt. Jah, näe siin ta näitab seda sõnumit, mida sina tähele ei pand. Minu mängu, ma ei pand tähele, või siis ei näinud. Minu mängu seda ei tulnud ette. Äkki võibolla sellepärast, et sa olid kuskil kellegagi koos. Mina olen ise, see on klits mul lampis, et tulid menüüsse, et mul on nüüd kolm uute tegelas, kellel endgame kiire ja mõtlesin, et mis asja.
aga selline on endgame. Võibolla vist vaatan ka korra neid tegelesi, kui hästi läheb. Kui ei lähe hästi, siis teate, et saab läbi. Meil on täpselt siin minutik aega, võibolla ei vaata. Mul on siuke karvane tunne, et ma ei jõua selle ühe minutiga kolme tegelest läbi vaadata ja siis paari paukugi teha. Aga nad on just võimsamad tegelased, võimsamad relvadega, võimsamad brüüdega või turva... armor, issand oma eesti käes. Turvaelementidega. Turvaelementidega. Nad hakkavad piiksema, kui sa väravatest läbi lähed poes. No siin ongi see, et sa saad osta endale või muretseda väga võimsad kindlad näiteks, mis annavad sulle armori mõttes väga palju juurde. Mulle endiselt see rohelus, nagu väljatud see vesi, mis on liiga roheline, see on okei. Mõeldib see, et tüübid siis seisavad selle sinu puhul. No nad olid parese, kui pidasid selle tädiga lahingud seal. Mulle meeldib see, et... Või no, mis ma tahtsin öelda? Mulle meeldib see mäng nii öelda nii palju, kui mulle meeldis mulle esimene osa, mis oli siuke hea mindless fun, eriti kui sõbraga koos mängida. Üksi piisas ka, aga esimese lumekeskkond oli lihtsalt ägedam. Ta oli meeldiv, jah. Asi või ilmselt ainult lumes, vaid see, kuidas see Snowdropi mootor, mida nad kasvatavad nende mõne mängu üles, seda lund nagu rendetas pigem. Aga 15. märtsil mäng ilmub, tõenäoliselt on enne avatud beta ka, nagu kuskil juba imitsenud on, ja siis ma arvan, et ma mängin seda. Ja ka arvuti peal saad mängida kas siis Uplays või Epic Gamesi poes, sest Steami teda ei tule, vähemalt esialgu mitte. Aga nii on lood. Kohtume juba järgmises videos. Tšau! Tšau!